Shalom. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ April ha pa 11 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 41, Maꞈhtehˍ liꞈ 26 ka naˉ 41. Nawˬ hui beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ bon lawˬ leh shaw taˍ-oꞈ. Nawˬ hui te gaˇ ve nyi ma cawˬ htawˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a piˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ ve htaꞈ te tuˬ beˬ laˇ ve leh, ngaˬ hui yeˬ la tuˬ awˬ pon lawˇ nyi laˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh chaw mawˇ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ g'a hpu puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shi tehˬ shi ma ve htaꞈ shiˍ gaˇ k'o, aˬ miˍ awˬ hk'aw lawˇ a nyi tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ shiˍ gaˇ k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ cuˇ leh lawˇ a nyi tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A sho-eˬ teˇ paˉ awˬ lo, a sho-eˬ teˇ co-e teˇ paˉ yoˬ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ mawˬ gaˇ k'o, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo ca e k'oˆ ve awˬ lawn k'o, oˇ kaˬ lo kuˇ cha taˇ communist awˬ liˇ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve nyiˉ teˍ ve hehnˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ taˉ jaw ve pa taw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi lehˬ, a sho-eˬ htaˇ ve hk'e le maˇ heˆ-oˬ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ lawˇ lehˇ hpehꞈ peuˬ, hk'awꞈ hk'awꞈ juˆ juˆ hpehꞈ peuˬ le. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ i jaˇ la peuˬ leh shu hk'a shuˍ hpehꞈ k'ai ve kaꞈ hk'a biˇ hpehꞈ la chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon, yeˬ ve, hehnˇ ve, huˉ yeˬ g'a ve, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chi a shiˍ hpehꞈ tuˬ, beˬ piˇ ve lawˇ piˇ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Geˍseˍmaˍniˆ hkuˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi zuhꞈ muiˉ jo leh zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve, maˇ faˍ maˇ liˇ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, nawˬ hui beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ bon lawˬ, bon maˇ lawˬ k'o nawˬ hui beˬ ve lawˇ ve gaˬ la tuˬ ve mehˍ. Nawˬ hui g'a awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve chaw g'a nuˇ puiˉ ve mehˍ k'oˆ ve le. Nawˬ hui te gaˇ kaꞈ te maˇ g'a mehˍ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve Peˍtruˆ yawˇ bon maˇ lawˬ ve pa taw, nawˬ ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve, g'a hpu maˇ bon shiˍ htaˇ nawˬ ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve, hk'a caˇ e hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw Peˍtruˆ chi hk'e hpehꞈ ve, yawˇ bon lawˬ leh lawˬ a ve maˇ heˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ la ve k'o, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve, g'a hpuˇ ve oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ bon lawˬ leh lawˬ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e te gaˬ la le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ lawˇ nyi puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ hkuiˉ peuˬ leh 22 teˇ leh shehˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ awˬ pon, yawˇ geh teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'a lehˬ bvuhꞈ ve le, G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ, Aˍbraˍhanˍ ngaˬ yonˍ ve k'oˆ chi yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ nyi yawˇ chaw mawˇ hpehꞈ la ve, yawˇ yaˇ chi kaꞈ uiˍ la ve, haꞈ jaˇ ve hk'aw lo ngaˬ lawˇ aꞈ lawˇ a nyi a naˉ, Aˍbraˍhanˍ chi ce k'ai tuˬ neˇ naˍ yeˬ tuˬ leh naˍ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi ve, Aˍbraˍhanˍ chi lawˇ nyi ve htaꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 16, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ awˬ, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ lawˇ nyi ve k'oˆ ve le awˬ lawn hpehꞈ ve le. Aˬ htoꞈ ma ve a cuˇ cuˇ leh lawˇ nyi ve le k'oˆ k'o, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ teˇ nyi teˇ nyi caˇ tuˬ caˍ piˇ tuˬ ve, maˍnaˆ shiˍ ce la piˇ tuˬ ve, yawˇ hui te leh teˇ nyi po tiˉ g'awˆ mehˍ, k'awꞈ nawˉ teˇ nyi taˇ g'awˆ mehˍ k'oˆ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha tawˇ piˇ leh lawˇ nyi ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ yawˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˇ ha 30 k'awꞈ, awˇ ha 30 hk'awꞈ yawˇ tawˇ kaꞈ maˇ yaw piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aw yawˇ uiˍ la ve pa taw, yaꞈ nyi yawˇ k'oˆ ve hkawˇ a na naˍ maˇ na naˍ k'oˆ ve lawˇ nyi tuˬ awˬ pon caˇ nyi ve chi teˇ ceuˬ htaꞈ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha lawˇ nyi ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'a. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ lawˇ nyi ve htaꞈ maˇ hkanˍ g'a ve pa taw, venˇbaˆ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ g'a te toˇ ve k'oˆ ve chaw, hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hpfuhˇ tcuh leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma yonˍ tuˬ le, hk'aˬ ma yawˇ hkawˇ hk'aˬ ma na tuˬ le k'oˆ htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ po lawˇ nyi ve, hk'a peu-eˬ g'a suh mehˍ taˍ ve lawˇ nyi ve htaꞈ maˇ g'a taˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ G'uiˬsha chi yawˇ ve chaw htaꞈ lawˇ nyi puiˉ ve law le. Teˇ nyi po teˇ nyi po ca k'oˆ ve k'oˆ leh lawˇ nyi puiˉ ve, oˇ ve hk'a shuˍ teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ ngaˬ tuˉ tanˇ laˇ k'oˆ leh lawˇ nyi ve, laiˉ ceuˬ ve htaꞈ cuˇ leh lawˇ nyi ve. Chi pa taw G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ hui ngaˬ lawˇ nyi gaˇ k'o lawˇ nyi, 10 pun teˇ pun k'oˆ ve chaw ngaˬ ve mawˇ hpehꞈ ve bon yehˬ lo yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yawˇ G'uiˬsha kaꞈ lawˇ nyi tcuh laˇ ve, G'uiˬsha lawˇ nyi, G'uiˬsha chi yawˇ k'oˆ ve hk'e le heˆ laˇ maˇ heˆ laˇ. Yawˇ G'uiˬsha chaw yaˇ kaꞈ lawˇ nyi ve, G'uiˬsha k'oˆ hk'e chaw yaˇ te maˇ te laˇ. Chi pa taw G'uiˬsha lawˇ nyi ve htaꞈ hkanˍ g'a ve chaw ceh tiˉ awˬ bon g'a ve yoˬ mehˍ ce leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ Saˍtanˍ chi awˬ beˬ ve, Saˍtanˍ lehˬ G'uiˬsha ve chaw htaꞈ beˬ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ 5:8 awˬ hk'aw lo k'o, nawˬ hui ve neˇ haiˬ canˇ paˍ lehˬ, a shu htaꞈ g'a cheꞈ caˇ tuˬ cawˬ to chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ kuˬ to chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo neˇ haiˬ beˬ ve g'a hpuˇ tuˬ yoˬ le. Beˬ ve k'oˆ ve chaw luˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon ponˬ ve yaꞈ k'aw, G'uiˬsha gu laˇ ve awˬ lawn 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chaw yaˇ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ jaw ve ceh tiˉ nawˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, hkanˍ maˇ g'aˇ lawˬ lo ve kaꞈ maˇ hkanˍ tcuh laˇ. Hk'a ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chaw neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ beˬ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ, awˬ mehˍ caˇ k'o G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ beˬ piˇ-a htaˇ, Eˇvaꞈ kaꞈ yonˍ leh caˇ mehˍ ngaw ngaw k'ai leh caˇ gaˇ ngaw ngaw k'ai leh shaˉ caˇ leh venˇbaˆ g'a hpehꞈ taˍ ve. Teˇ gaˇ ngaw ngaw oˇ daꞈ jaˇ neˬ nyi sha jaˇ neˬ k'oˆ leh pehꞈ gaˇ nyiˇ gaˇ ngaw ngaw te leh lawˇ piˇ ve pa taw, Daˍviˆ kaꞈ Peˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ g'a guiˇ g'a te yaꞈ taˍ ve. Ca taw lawˇ nyi neˇ haiˬ ngaˬ hui le ngaˬ hui htaꞈ beˬ-a laˇ gaˬ k'oˆ lehˬ, vaˇ hk'aw yaw k'ai tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Shaˍ suˍ lonˉ awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ yaˇ miˇ ma beˬ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ leh awˬ leh meuˇ k'o yawˇ mehˆ cuˉ leh g'a suh taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ ve k'oˆ ve hk'aw lo daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha yawˇ ve chaw htaꞈ lawˇ nyi ve lehˬ awˬ bon k'awꞈ te piˇ tuˬ hpehꞈ htawˇ, neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve lehˬ ngaˬ hui ce k'ai tuˬ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ bon lawˬ leh shaw taˍ-oꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ chaw chawˇ chawˇ kaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 1 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ chi cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ Sheˍbaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ ma g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, heˆ naˍ maˇ heˆ naˍ tehꞈ k'oˆ leh ca nyi la leh, Sawˉlaꞈmonˍ ve hawˉ yehˬ bon yehˬ, Sawˉlaꞈmonˍ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ a maꞈ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ anˇ jaˇ ve awˬ hk'oˆ hk'aˬ hk'e te na nyi piˇ-a kaꞈ, chi hk'e te k'awꞈ yaw hk'awꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Sheˍbaˆ jawˇmawˇ ma chi kaꞈ anˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ lawˇ nyi ve naˉ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ caˇ nyi ve, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ lawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi awˬ tehˬ awˬ na cuˇ yiˍ cawˬ ve chi hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ g'a ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ puiˉ-a ve ngaˬ hui ceuˬ ngaw ngaw te k'o teˇ ceuˬ caˇ nyi lawˇ nyi-a laˇ k'o, ngaˬ hui yaw hk'awꞈ maˇ g'a k'o, oˇ ve ngaˬ hui chaw chawˇ chawˇ caˇ nyi lawˇ nyi-a k'o, oˇ chi hpaˇ heˍ ve chi maˇ heˍ ve k'oˆ ve chi tawˆ la g'a ve. Awˬ chi Sheˍbaˆ jawˇmawˇ ma Sawˉlaꞈmonˍ hawˉ yehˬ hk'aw lo laˬ leh lawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ le, a poˍ teˇ maˬ cawˬ ve suhˉ ve hk'a biˇ yuˬ la leh suhˉ ve hk'a biˇ teh ve, hk'aˬ ve teˇ maˬ chi awˬ tehˬ awˬ na ve le, hk'aˬ ve teˇ maˬ chi a tuˆ awˬ pawˉ le naˉ, a tuˆ le tehꞈ na nyi htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ Sawˉlaꞈ hawˉ yehˬ yehˬ miˉ hpaw piˇ-a leh teˇ hkui gaˬ leh pehˇ maˍ laˬ leh suhˉ ve awˬ shaˉ hawˉ ve suhˉ ve teˇ ve htaꞈ na ve, pehˇ maˍ na ve teˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve suhˉ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve ngaˬ hui a poˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a kaˇ jaw taˍ ve yoˬ. Chaw chawˇ chaw lawˇ nyi ve k'oˆ chaw yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ, shiˍ laˇ maˇ shiˍ laˇ k'oˆ ve htaꞈ chi kaꞈ chaw chawˇ chaw kaꞈ lawˇ nyi puiˉ ve. K'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ hui lehˬ Heˍroˆ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui lawˇ nyi ve, Kehˉsaˍ jawˇmawˇ htaꞈ awˬ mvuh keu cawˇ laˇ maˇ keu cawˇ laˇ k'oˆ ve naˉ, chaw lawˇ nyi ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi shiˍ laˇ maˇ shiˍ naˍ. Chi pa taw a htoꞈ ma k'oˆ le k'o, nawˬ hui ve pehˬ shaˍ pehˍ k'oˆ leh nyi leh awˬ hk'aw leh, a shu ve awˬ ha cawˬ mawˬ le, Kehˉsaˍ jawˇmawˇ ve awˬ ha cawˬ mawˬ. Oˇ hk'e k'o Kehˉsaˍ ve mawˇ k'o Kehˉsaˍ piˇ, G'uiˬsha mawˇ k'o G'uiˬsha piˇ k'oˆ ve, chi ve lawˇ nyi piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haˉ chaw te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veuˬ la leh, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ k'o haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve mehˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le shaˍ laꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ baˬ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yaꞈ meuˇ ca leh ca lawˇ nyi la ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ tuˬ k'oꞈ-e taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chaw chawˇ chaw lawˇ nyi puiˉ ve chi a htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ le k'o, nawˬ awˬ tehˬ awˬ na shiˍ laˇ, nawˬ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ laˇ, nawˬ awˬ tehˬ awˬ na hteˇ-aw laˇ k'oˆ ve htaꞈ lawˇ nyi puiˉ ve pa taw, chaw chawˇ chaw lawˇ nyi laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ k'awꞈ lawˇ nyi tuˬ loˍ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ k'awꞈ chaˬ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha k'o yawˇ ve chaw htaꞈ lawˇ nyi ve chi awˬ bon te piˇ gaˇ leh hpehꞈ ve yoˬ. Saˍtanˍ chi G'uiˬsha ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ beˬ ve chaw luˬ k'ai tcuh gaˇ leh hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ chawˇ chawˇ caˇ nyi daꞈ ve, lawˇ nyi daꞈ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw yawˇ hk'aˬ ma shiˍ le, hk'aˬ ma puiˉ le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ k'awꞈ lawˇ nyi beˬ nyi k'oˆ maˇ heˆ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ k'awꞈ chaˬ nyi k'oˆ naˉ tawˇ hkawˇ chi le. A shu yawˇ awˬ to yawˇ k'awꞈ chaˬ nyi, a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'aw lo hk'a k'awꞈ chaˬ nyi, cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 11, 27, 29 awˬ hk'aw lo teˇ k'o, nawˬ hui pawehˇ cawˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a shu yawˇ awˬ to hk'a leh chaˬ nyi. Venˇbaˆ cawˬ-a kaꞈ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ hpfuhˆ te pawehˇ cawˬ caˇ maˇ hpehꞈ. Maˇ caˇ keunˍ ve htaꞈ taˇ te. Chi pa taw nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw laiˉ g'aˇ naˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ venˇbaˆ cawˬ ve kaꞈ maˇ chaˬ nyi, maˇ dawˇ nyi, maˇ dawˇ hpfuhˆ hpfuhˆ te leh liꞈ pehˆ liꞈ lehˬ ceh shawˍ puiˉ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ chaˬ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 4 maˬ k'o, chaw yaˇ lehˬ a shu yawˇ te taˍ ve kanˉ cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ tehˆ nyi-oˬ, chaꞈ nyi-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, shu te taˍ ve kanˉ htaꞈ nawˬ ca k'oˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ, nawˬ te taˍ ve ngaˬ te taˍ ve kanˉ chi cawˇ ve yoˬ tehꞈ nawˬ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ mehˍ. Neˇ haiˬ beˬ piˇ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'a taˍ ve Eˇvaꞈ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ venˇbaˆ hk'aw g'a ce k'ai taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, awˇ ce nyi awˇ ce haˉ caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, caˇ nyi laˇ ve, beˬ laˇ ve, lawˇ laˇ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpu htawˇ maˇ k'oˆ, gaˇ laˇ paˍ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ chehˇ taˍ ve. Chi pa taw hk'aˬ hk'e ve g'a hpu kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hto piˇ haꞈ. Maˇ hpehꞈ la yoˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ paiˍ la yoˬ, ngaˬ ce la yoˬ, ngaˬ venˇbaˆ te la yoˬ, ngaˬ daꞈ ve htaꞈ maˇ shiˍ-oˬ, cawˇ ve htaꞈ maˇ mawˬ-oˬ, ngaˬ maˇ te puiˉ-oˬ, ngaˬ te maˇ g'a-oˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ k'oˆ leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la piˇ leh ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o nawˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve shaˍ shuˍ lonˉ neˇ awˬ yaˇ miˇ ma ve laꞈ hk'aw lo ceh yawˇ ve a shaꞈ g'a sho taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ jaˇ k'oˆ ve Sawˉlaꞈ monˍ neˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o G'uiˬsha hkawˇ aꞈ maˇ na leh awˬ hk'aw leh awˬ leh meuˇ shiˉ maˇ daꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo doˆ taˍ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, 119 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tawˇ 11 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve, tawˇ hkawˇ ve G'uiˬsha geh chehˇ leh tawˇ hkawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ ve lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ laˇ ve, tawˇ hkawˇ ve lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ ve leh awˬ g'aˇ pa taw maˇ heˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ pa taw maˇ heˆ, hpu shi pa taw maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ceh tiˉ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve maˇ k'oˆ, maˇ mawˬ g'a ve maˇ k'oˆ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, dawˇ haˍ ve, kawˆ tuˬ ve, shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ taˉ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ le le nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. A nyi haˉ teˇ haˉ ma kaꞈ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ k'a nawˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve awˬ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ ngaˇ nyi kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ peuˬ pa taw, teˇ nyi ma mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ tehꞈ mehˆ meuˇ naˆ hk'a gaˬ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shoˉ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ leh, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui coˇ caˇ leh te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ dawˇ law leh heuˆ gaˇ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ yeˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ gawˬ ve pa taw, naˬ zuhꞈ chehˇ ve naˆ tsuhˇ yehˬ lo zuhꞈ ve aˉ hk'aw lo zuhꞈ aꞈ ve cawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw naˬ ve gawˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ na e la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na e laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, kanˉ laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve, dawˇ haˍ tuˬ ve laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo cawˬ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ pa taw, nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh, kanˉ chi hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a piˍ teˇ hpaˍ chehˇ a cawˬ sha caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ sheˍ hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ nyi po teˇ nyi daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ leh, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve leh, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve uiˍ la chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ ca chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ leh kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, haiˬ ve htaꞈ maˇ g'a te k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh uiˍ la daꞈ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Awˬ to hu uiˍ g'a kaꞈ nyi ma hu uiˍ maˇ g'a pa taw, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ taˍ leh g'a te ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te ve pa taw, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha a loˍ biˇ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ a htoꞈ ma g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ ngaˬ hui G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha ngaˬ hui Awˬ pa neˇ hui chehˇ leh teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ. mvuhˇ miˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon, nawˬ ve chaw htaꞈ daꞈ piˇ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve a loˍ piˇ daꞈ piˇ. Chi beuꞈ bon lawˬ, awˬ leh htaˇ chi beuꞈ chi a sheˍ, G'uiˬsha piˇ lawˬ awˬ meh awˬ hk'aw, co ha awˬ leh pa taw laˇ piˇ. Chi beuꞈ bon lawˬ, awˬ leh htaˇ chi beuꞈ chi a sheˍ, G'uiˬsha piˇ lawˬ awˬ meh awˬ hk'aw, co ha awˬ leh pa taw laˇ piˇ. Daꞈ jaˇ nyi shaˉ jaˇ ve maˇ mvuhˇ miˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la.